Mālō muʻa ʻetau aʻusia e houa ko eni, pea ʻoku ou fiefia koeʻuhi ko e toe faingamālie ʻe taha ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni. Pea neongo pē houʻeiki mo hotau kāinga e fakapōpōʻuli ʻa e tapa kotoa pē ʻo e moʻui, ka ʻoku ou fiefia ke fakahoko atu he houa ko eni ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu. Naʻe nofo ai ha tangata faʻu maau ʻi ha ʻaho ʻe taha, pea ne fakaʻānaua ha taimi ʻe lava ke toe kamata foʻou ai, ʻe lava ke hoko ai ʻa e moʻui ʻo toe foʻou kiate ia. Koeʻuhi pē kuo hoko ʻa e fehālaaki ʻi heʻene moʻui, kuo hoko ʻa e loto mamahi ʻi heʻene moʻui, ʻa e moʻui siokita ʻoku hā atu heʻene moʻui. Pea ne fakaʻānaua ai ha ʻaho ʻe hangē hono kuohili ha kote motuʻa, kuo ne hanga ʻo huʻi atu meiate ia, pea ʻikai ke ne toe manatu ki ai, pe te ne toe tui ki ai. ʻOku ou tui, ko e moʻui ko ia ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he ngaahi ʻaho ni. Kuo ʻi ai ʻa e taimi kuo ne nofo ai pea ne fakakaukau ki he maumau kuo fai ʻe he angahala ki heʻene moʻui, ʻa e ʻulungaanga kovi ʻoku faʻa hā atu heʻene moʻui, ʻa e ngaahi meʻa fakamamahi kuo faʻa hoko ki heʻene moʻui. Pea ne fakakaukau ai ha taimi, fakaʻānaua ki ha taimi, ha kuonga, ha feituʻu ʻe lava ke toe kamata foʻou ai. Ne fakalele ai ha polokalama ko e kātoanga ʻo ha taʻu 100 ʻo ha tangataʻeiki. Pea hanga ai ha ʻētita ʻo ha nusipepa ʻo ne hanga fakaʻekeʻeke ʻa e tangataʻeiki ko eni. Pea ko e fehuʻi naʻa ne hanga ʻo ʻoange ki he tangataʻeiki ko eni, naʻa ne pehē, tangataʻeiki, kapau ʻe toe tuku atu kiate koe ha faingamālie ke ke fili ko e hā e meʻa ʻoku ke fakaʻamu ki ai, ko e hā e fakaʻamu ʻoku ke hanga ʻo maʻu. Naʻe hanga atu e tangataʻeiki ko eni ki he fai nusipepa ko eni pea ne hanga ʻo talaange kiate ia, ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ki ai ke u toe foki ʻo taʻu 16. Naʻe kakata e fuʻu kakai naʻa nau nofo he kātoanga ko eni, pea toe ʻeke ange he ʻētita ki he tangataʻeiki ko eni, ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku ke toe fie foki ai ʻo taʻu 16? Ko e tali ʻa e tangata ko eni, naʻa ne pehē ʻe ia, koeʻuhi kuo u hanga ʻo ʻilo ʻa e fehālaaki kuo hoko ki heʻeku moʻui ʻi he fononga. Kapau pē te u toe foki ʻo taʻu 16, ʻe toe sai ange ʻa e moʻui ko ia te u moʻui ʻaki. ʻIo, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua kia kitautolu, ke lava ke maʻamaʻa e ngāue, ke lava ke fakaʻofoʻofa e moʻui, ke lava ke lele lelei ʻa e meʻa kotoa pē. ʻIo, ʻoku ʻi ai ʻa e polokalama ʻa e ʻOtua ʻe lava ke kamata foʻou ai ʻa e moʻui, ʻe lava ke kamata ai ʻa e moʻui ʻi ha peesi foʻou, ʻe lava ke fakangaloki ai ʻa e kuohili. He koeʻuhi ʻoku ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke tau faingataʻaʻia. ʻOku ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke tau mamahi. ʻOku ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke puputuʻu ʻa e fakakaukau. ʻOku ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke taʻeifo ʻa e moʻui. Pea ko ia ai, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu, hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻufaʻu ha polokalama ʻe lava ai ke kamata foʻou ʻa e moʻui, ʻe lava ai ke fakangaloki ʻa e kuohili, ʻe lava ai ke toe faingofua ange ʻa e fononga. Pea ko e polokalama ko ia, ko e papitaiso. ʻE kau Kalisitiane, ko e papitaiso, ko e polokalama ia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻufaʻu. Kuo ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻa e faingataʻaʻia, ʻa e kovi kuo hanga ʻe he angahala ʻo fai ki he moʻui. Pea kuo ne hanga ai ʻo faʻufaʻu ʻa e papitaiso, ko e founga ia ʻo e toe kamata foʻou. Ko e founga ia ʻa e kamata ai ʻa e moʻui ʻi ha peesi foʻou. Pea ko e founga ia ʻe lava ke fakangaloki ai ʻa e kuohili, kae kamata foʻou ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ko e kaveinga ia te u lave ki ai ʻi he houa ko eni ʻo felāveʻi pea mo e papitaiso. ʻI māmani he ʻaho ni, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi founga kuo ngāueʻaki ʻe he tangata ʻi he papitaiso. Kuo aʻu eni ʻa e founga ʻe 15 e founga e papitaiso. Ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻi he tohi ko ia ʻEfesō vahe 4. ʻEfesō vahe 4, pea mo e veesi ʻe 5. ʻEfesō vahe 4 pea mo e veesi ʻe 5, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Ko e ʻEiki pē taha, ko e tui pē taha, ko e papitaiso pē taha. ʻE kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻoku taha pē ʻa e founga e papitaiso, ʻoku taha pē ʻa e founga papitaiso ʻa e Tohi Tapu, pea ʻoku taha pē ʻa e founga papitaiso ke ngāueʻaki ʻe he Kalisitiane, ke ngāueʻaki ʻe he siasi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e papitaiso, haʻu ia mei ha foʻi lea fakaKalisi, ko hono ʻuhinga ko e papitiso. Pea ko hono ʻuhinga, ko hano tanu pe fakangotoʻi ha faʻahinga meʻa ʻi he lalo vai. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia ʻo e papitaiso, ʻa ʻene hiki koe ʻi he Tohi Tapu. Pea ko e tuʻutuʻuni ia ko ē ke fai ʻaki e papitaiso, ʻi he ʻuhinga ko ia, ko e tanu, pe ko e fakangotoʻi ha meʻa ki he lalo vai. Fakakaukau leva ʻoku loto ke tau hoko ki ai he houa ko eni, pea ko e fehuʻi ʻoku pehē: Ko e fekau ʻa hai ke fakahoko ʻa e papitaiso ʻi he siasi faka-Kalisitiane? ʻI he tohi ko ia Mātiu vahe 28. Mātiu vahe 28 pea mo e veesi 19. Mātiu vahe 28 pea mo e veesi ʻe 19, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga kotoa, ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kau Kalisitiane, ko e fekau ke papitaiso, ko e tuʻutuʻuni ke papitaiso, ko e tuʻutuʻuni ia ʻa Sīsū. Pea ko ʻene fekau fakaʻosi ia ki he siasi faka-Kalisitiane, ke nau ʻalu ʻo malangaʻi ʻa e ongoongolelei ki māmani. Malangaʻi ʻa e feituʻu kotoa pē, pea ko ia ʻe tui, pea papitaiso ia ʻi he huafa ʻo e Tamai, huafa ʻo e ʻAlo, pea mo e huafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kau Kalisitiane, ko e fekau eni ʻa Sīsū, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke lava ke tau muimui ki he fekau ko ia ʻa Sīsū. Mātiu vahe 24, pea mo e veesi 14. Mātiu vahe 24, pea mo e veesi 14, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Pea ko e ongoongolelei ni ʻo e puleʻanga ke malangaʻaki ia ki māmani kotoa pē, ko e meʻa fakamoʻoni ia ki he puleʻanga kotoa pē, pea ʻe toki hoko mai ʻa e ikuʻanga. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e fekau fakaʻosi eni ʻa Sīsū, ko e fakaʻilonga pē eni ʻe taha ʻoku teʻeki ai ke fakahoko, ke malangaʻi ʻa e ongoongolelei ki māmani kotoa pē. Pea ko e folofola ia ʻa Sīsū, ko ia ʻe tui, pea papitaiso ia ʻi he huafa ʻo e Tamai, huafa ʻo e ʻAlo, pea mo e huafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE kau Kalisitiane, ko e fiemaʻu ia ʻe he ʻOtua ke ʻi ai hano kakai ʻi he māmani ko eni. Koeʻuhi kuo hoko mai e angahala, pea ʻoku ne hanga ʻo uesia ʻa e faʻufaʻu ko ia ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ʻi ai hano kakai ʻi he māmani ko eni. Pea ko e taha ia ʻa ʻene fekau ke lava ke ʻilo ai hono kakai ʻi he māmani ko eni. Ke nau hanga ʻo malangaʻi ʻa e ongoongolelei, ke nau hanga ʻo malangaʻi ʻa e kosipeli ki māmani kātoa. Pea ko ia ia ʻe tui, pea papitaiso ia ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE kau Kalisitiane, ko e fekau ke papitaiso, ko e fekau ia ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ko ha fekau ia ha siasi. ʻOku ʻikai ko ha fekau ia ha tangata. Ko e fekau tonu ʻa Sīsū. Pea ko e ʻuhinga ia kuo tuʻuloa mai ai ʻa e papitaiso ʻi he siasi faka-Kalisitiane. He koeʻuhi ko e fekau ʻa Sīsū. Ko e hā nai hono mahuʻinga ʻo e papitaiso? Ko e hā hono mahuʻinga e fekau ko eni ʻa Sīsū ke fakahoko e papitaiso? ʻI he tohi ko ia Maʻake vahe 16. Maʻake vahe 16. Pea mo e veesi 16, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Ko ia ia ʻe tui pea mo papitaiso ʻe moʻui. Ka ko ia ia ʻe ʻikai tui ʻe malaʻia. Kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ko e mahuʻinga ia ʻo e papitaiso. ʻOku ʻi ai ʻa e felāveʻi ʻa e papitaiso mo e moʻui pea mo e malaʻia. Pea ko e fekau ia ʻa Sīsū, ko ia ia ʻe tui pea mo papitaiso, ko ia ia ʻe moʻui. Pea ko ia heʻikai ke tui, ko ia ʻe tui ka ʻikai ke papitaiso, ʻe malaʻia ia. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ʻoku fuʻu mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ʻa e kaveinga ʻo e papitaiso. Ko e fili ke papitaiso, ko e fili ke moʻui. Ko e fili ke ʻoua ʻe papitaiso, ko e fili ki he mate. ʻE kau Kalisitiane, kapau ʻoku teʻeki ai ke ke papitaiso ʻi he houa ko eni, ʻoku sai ange kiate koe ia ke ke hanga ʻe koe ʻo liʻaki e lotu. He koeʻuhi kapau heʻikai te ke papitaiso, heʻikai te ke maʻu ʻe koe ʻa e puleʻanga ʻo langi. Kuo tala hangatonu mai ʻe Sīsū ʻi heʻene folofola, ko ia ia ʻe tui mo papitaiso, ko ia ia ʻe moʻui. Pea ʻoku ou fakakolekole he houa ko eni, kapau ʻoku teʻeki ai ke ke papitaiso ʻi he founga ʻa e folofola, ʻoku ou kole kuo taimi ke ke fakakaukau ki ai. Pea kapau kuo ke ʻosi fili koe ia ke ʻoua te ke papitaiso, Sai ange kia koe ke ke hanga koe ʻo tukuange ʻa e lotu. He ko e meʻa pē ʻoku ke hanga koe ʻo fai he lotu, ko e toe tānaki pē ʻa e mala kiate koe. Ko e hā leva ʻa e founga ʻoku totonu ke muimuiʻi he papitaiso? ʻOku fuʻu mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito eni. ʻIkai ke ngata ai, ʻi he tohi ko ia ʻa Sione vahe 3. Sione vahe 3 pea mo e veesi ʻe 5. Sione vahe 3. Pea mo e veesi ʻe 5. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea pehē ʻe Sīsū, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala atu kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ʻa e tangata ʻi he vai mo e Laumālie, ʻe ʻikai ʻaupito faʻa hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe Sīsū heni ʻo fakamahinoʻi mai, kapau he ʻikai ke fanauʻi foʻou ha taha ʻi he vai mo e Laumālie Māʻoniʻoni, he ʻikai pē ke ne lava ia ki he puleʻanga ʻo e langi. Ko e fanauʻi foʻou ʻi he vai ʻoku ua hono ʻuhinga. ʻUluaki, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko hono ua, ko e papitaiso ʻi he vai. Kuo hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahinoʻi heni kia Nikotīmasi. Ko Nikotīmasi ko e tangata ia, ko e tangata lotu. Ko e tangata taki ia ʻi he lotu. Pea kuo hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino ange kiate ia, Nikotīmasi, kapau he ʻikai te ke fanauʻi foʻou ʻi he vai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, he ʻikai pē te ke lava koe ki he puleʻanga ʻo e langi. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e papitaiso. Ko fē ʻa e papitaiso ʻoku tonu fakatohitapu? Pea ko fē papitaiso ko ia naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū? ʻI he tohi ko ia Maʻake vahe ʻuluaki. Maʻake vahe ʻuluaki, pea mo e veesi 9 ki he veesi 11. Maʻake vahe ʻuluaki, pea mo e veesi 9 ki he veesi 11. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, naʻe haʻu ʻa Sīsū mei Nāsaleti ʻo Kāleli, pea papitaiso ia ʻe Sione ʻi Soatani. Pea ʻalu hake leva ia mei he vai, pea ne mamata kuo mavaeua ʻa e langi, pea maliu hifo ʻa e Laumālie kiate ia ʻo hangē ko e lupe. Veesi 11. Pea ongo mai ʻa e leʻo mei he langi ʻo pehē, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga koe, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. ʻE kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu heni. Naʻe papitaiso ʻa Sīsū ʻi Soatani ʻe Sione. Naʻa na ʻalu hifo ki he vai, pea papitaiso ai ʻe Sione ʻa Sīsū, pea hili hono papitaiso, naʻe mavaeua e langi. Pea naʻe liu hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo hangē ko e lupe. Pea ongo mai ʻa e leʻo mei he langi ʻo ne pehē, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni ʻoku ou fiemālie lahi ai. Pea hili ko ia hono papitaiso, naʻa na ō hake mei he vai ki ʻolunga. ʻE kau Kalisitiane, ko e mahuʻinga ia ʻo e papitaiso. Ko e papitaiso kotoa pē ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻafio ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻafio ai ʻa e ʻOtua ko ia ko e ʻAlo. Ko e tokotaha kotoa pē kuo ne fou atu ʻi he vai ʻo e papitaiso, ko e leʻo tatau pē ia ʻoku haʻu mei hēvani, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga koe, kuo u fiemālie kiate koe. He kuo ke muimui ki he fekau ko ia naʻa ku hanga ʻo fokotuʻu. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ko e mahuʻinga ia ʻo e papitaiso, ko e founga ia fakatohitapu ia naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū. Sione vahe 3, pea mo e veesi 23. Sione vahe 3, pea mo e veesi 23. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea naʻe fai papitaiso ʻa Sione foki ʻi ʻEnoni ofi ki Sālemi, koeʻuhi naʻe ʻi ai ʻa e vai lahi, pea naʻe haʻu ʻa e kakai ʻo papitaiso. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kia kitautolu heni, naʻe hanga ʻe Sione ʻo fai ʻene papitaiso ʻi he vai ko eni ko ʻEnoni, ofi ki Sālemi, ko hono ʻuhinga pē taha, koeʻuhi naʻe ʻi ai ʻa e vai ʻoku lahi. ʻOku ʻi ai foki e niʻihi ʻi māmani he ʻaho ni, kuo nau fai feinga ke nau ʻalu ʻo papitaiso ʻi Soatani, koeʻuhi ko e feituʻu pē ia naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū. ʻOku ou tui ko e taha ia e langilangi, kae longo kuo maʻu ʻe ha taha ke lava ke ne ʻalu ʻo papitaiso ia ʻi Soatani. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi he papitaiso, ko e lahi ʻa e vai. He ʻoku lava ke tau hanga ʻo ʻilo he lēkooti heni, naʻe fai papitaiso ʻa Sione ʻi Soatani, ko e lahi ai ʻa e vai. Ko eni kuo ne toe fai papitaiso ʻi ʻEnoni, ofi ki Sālemi, koeʻuhi pē ko e lahi ai ʻa e vai. ʻA ia, ko e mahuʻinga ʻo e papitaiso, ke fakahoko ia ʻi ha vai ʻoku lahi. ʻI he tohi ʻa Loma vahe 6, pea mo e veesi 4 ki he 6. ʻOku hanga he folofola ʻo ʻomai heni ʻa e fakatātā totonu ʻo e papitaiso. Loma vahe 6, pea mo e veesi 4 ki he veesi 6. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea ko ia kuo tau tanu fakataha mo ia ʻi he papitaiso ki he mate. Koeʻuhi ke hangē ko hono fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he mate, ʻi he mālohi ʻo e Tamai, ke pehē foki ʻetau felakaʻi ʻi he moʻui foʻou. He kapau ʻoku tau tō fakataha mo ia ʻi he tatau ʻo ʻene pekia, te tau ʻi he tatau foki ʻo ʻene toetuʻu. ʻO ʻilo eni, ko hotau motuʻa tangata, kuo tāmateʻi fakataha ia mo ia, koeʻuhi ke fakaʻauha ia ʻi he sino ʻo e angahala, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau toe tauhi ki he angahala. Hanga he folofola heni ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, pea ʻoku ne hanga fakatātaaʻi heni ʻa e papitaiso ʻo tatau ia mo hono tanu ha taha. Hanga he folofola ʻo toe fakamahino mai kiate kitautolu heni, ʻi he tokotaha ko ia kuo papitaiso, kuo fakamahino mai ai, kuo ne hanga ʻe ia ʻo fakamanatu ʻa e pekia ʻa Kalaisi ʻi he kolosi. ʻIo, ko ʻetau hanga ʻo tanu ha taha, ʻoku tau hanga ʻo fakahanga hono mata ki he ʻolunga, pea ʻoku tau hanga ʻo tanu tuʻo taha pē ia. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau tui kinautolu heʻenau fai papitaiso, ʻoku nau hanga fakatūʻuluʻi e tokotaha ko ia, pea nau hanga fakangoto tuʻo tolu e tokotaha ko ia. Ka ʻoku hanga he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e papitaiso ʻoku fakatātaaʻi ia ʻa e tanu ʻo ha taha ʻoku mate. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku hā mai ʻi he veesi ko eni, hono fakamahinoʻi mai heni ʻe Paula, ko e papitaiso ha taha ʻoku fakatatau ia ki he pekia ʻa Kalaisi. ʻA ia ko e papitaiso ʻoku te hanga fakamanatu ai ʻa e pekia ʻa Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko e pekia ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻene pekia ki he angahala ʻa e tangata. Pea ʻoku pehē tofu pē ʻa e fou atu ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he vai papitaiso, ko ʻene mate ki he angahala, ko ʻene sītuʻa ki he angahala kuo hili, ko ʻene sītuʻa mei he moʻui motuʻa ʻo e angahala. ʻA ia ʻoku fakatātaaʻi ia ʻe he papitaiso. Ko hono ua ko e telio. ʻI he taimi ko ē ne telio ai ʻa Sīsū ʻi fonualoto, ʻoku fakatatau ia ki he tokotaha kotoa pē ʻoku papitaiso, ʻi hono ʻohifo ia ʻo tuku ʻi he lalo vai. Ko e fakamahino ia ʻa e pekia ʻa e tokotaha ko ia, ʻa e mate ʻa e tokotaha ko ia, ʻa hono tanu ʻa e tokotaha ko ia. Pea ko hono fakaʻosi ko e toetuʻu. Hili ʻa e pekia ʻa Sīsū, naʻa ne toetuʻu. Ko e mōmeniti ko ia ʻoku te hanga ʻo tanu ai ha taha ʻi he vai ʻi he papitaiso, ko e mōmeniti ʻoku te hanga ʻo ʻohake ai ki ʻolunga mei he vai ʻo e papitaiso, pehē ʻe Paula heni, ʻoku ne toetuʻu hake pea ne felakaʻi ʻi he moʻui foʻou. Kau Kalisitiane, ko e mahuʻinga ia ʻo e papitaiso, ʻoku ne hanga fakatātā mahino mai ʻa e pekia ʻa Kalaisi, ʻa ʻene pekia he fonualoto, ʻa ʻene toetuʻu hili ʻene pekia, ʻoku pehē tofu pē ʻa e vaʻa hala ʻoku fou atu ai ʻa e tokotaha kuo papitaiso. Kuo hanga foki he kau tangata ʻo nau hanga fakamahinoʻi mai, pea fai ʻenau talaloto ke fakamahinoʻi ʻa e papitaiso ʻoku moʻoni. Ko Sione Uaisele, ʻoku ne hanga ʻo fakalea ʻo pehē, ko e papitaiso fakauku ʻi he vai lahi, ko e papitaiso fakatohitapu ia. Pehē ʻe Mātini Lūtelo, ko e papitaiso fakauku, ko e papitaiso ʻi he vai lahi, ko e papitaiso fakatohitapu ia. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, ko Siaosi Tupou ʻUluaki, naʻe papitaiso ia ʻi he sī ʻi Haʻapai. Ko e fakamahinoʻi ia ʻene tui ko e papitaiso fakauku ʻi he vai lahi, ko e papitaiso ia ʻoku moʻoni. Ko Tupou Fā pea mo Kuini Halaevalu Mataʻaho, naʻa na hāʻele ki Soatani, pea naʻe luluku ai ʻa kinaua ʻi he vaitafe Soatani. Ko e fakamahino ia ʻena tui ki he fakatohitapu ʻa e papitaiso fakauku ʻi he vai lahi. Pea ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ʻi he houa ko eni, naʻe papitaiso ia ʻi Soatani, naʻe papitaiso ia ʻi he vai lahi, ko e sīpinga ia ke muimui ki ai e faʻahinga ʻo e tangata, ko e sīpinga ia ke muimui ki ai e kau Kalisitiane kotoa pē. ʻIo, ko e papitaiso ia ʻoku moʻoni. Ko e papitaiso ko hono fakahoko ia ʻa e tokotaha ko ia ki he sino ʻo Sīsū. ʻI he tohi ki he ʻuluaki Kolinitō vahe 12 pea mo e veesi 13, talamai heni, ko e papitaiso kuo fakahoko ai kitautolu ki he sino ʻo Sīsū Kalaisi. ʻE kau Kalisitiane, ko e sino ʻo Sīsū Kalaisi, ko hono siasi ia. Pea ko e ʻuhinga ia kuo fai ai ʻa e papitaiso, ke fakahū ai ʻa e mēmipa kuo ne fou atu he papitaiso, ke ne kau ki he siasi ʻo Sīsū. Kolose vahe ʻuluaki, pea mo e veesi 18. Kolose vahe ʻuluaki, pea mo e veesi 18. ʻOku ʻomai ai e fakakaukau ko eni. Pea ko e ʻulu ia ʻo e sino, ko e siasi. ʻA ia ko e kamataʻanga, ko e ʻuluaki tupu mei he mate, koeʻuhi ke māʻolunga taha pē ia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni, ko e ʻulu ʻo e siasi ko Sīsū Kalaisi. Ko hono sino ko e siasi ia, ko e mēmipa ia ʻo e siasi, ʻa hono ngaahi kupu. Pea ʻoku fakamahino mai ʻe he folofola kiate kitautolu, ʻi he mōmeniti kuo tau papitaiso ai, kuo fakahoko kitautolu ko e kupu ʻo e sino tapu ʻo Sīsū Kalaisi. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ko e ngeia ia, ko e langilangi ia, ʻi haʻate hoko ko e konga ʻo e sino tapu ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 19, pea mo e veesi 7 ki he veesi 9. Talamai kiate kitautolu heni, ʻoku ʻi ai ʻa e fakaafe ki he kātoanga taʻane ko ia pea mo e Lami. ʻE kau Kalisitiane, ko e kātoanga taʻane ko ia, ko e taʻane ia ʻa e Lami, ko e taʻane ia ʻa Sīsū Kalaisi pea mo hono siasi. ʻIo, ʻoku fiemaʻu ke ta kau ki he siasi ʻo Sīsū. ʻOku fiemaʻu ke ta papitaiso, ke ta kau ai ko e mēmipa kitaua ʻo e siasi ʻo Sīsū. He ko e siasi pē ʻo Sīsū mo hono kau mēmipa, ko ia ia ʻe taʻane pea mo Sīsū ʻi haʻane foki mai. Ko e fehuʻi ke tau fakakaukau ki ai, hoko atu ki ai. Kimuʻa ke papitaiso ha taha, ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke ne hanga ʻo fai? ʻOku ʻi ai ha faʻahinga fiemaʻu ki he tokotaha ko ia ke ne hanga ʻo fai kimuʻa ke papitaiso ia? ʻIo, ʻoku ʻi ai ʻa e founga ʻa e Tohi Tapu. Pea ko e founga ko ia ke lava ke fai ia ki ha taha kimuʻa ke ne papitaiso. ʻOku ʻikai ke papitaiso noaʻia pē ha taha. ʻOku ʻikai ke fie papi pē ha taha pea papi. ʻOku ʻi ai ʻa e founga ʻa e Tohi Tapu. ʻI he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 28. Mātiu vahe 28 pea mo e veesi 18 ki he veesi 20. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea haʻu ʻa Sīsū ʻo lea kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo tuku kiate au ʻa e mālohi kotoa pē ʻi he langi pea mo māmani. Ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO akonakiʻi atu kiate kinautolu, ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Ko e founga ʻuluaki eni ʻa e Tohi Tapu ʻe fai ki ha taha kimuʻa pea papitaiso, ʻuluaki kuo pau ke akoʻi e tokotaha ko ia. Kuo pau ke akoʻi e tokotaha ko ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke hanga he tokotaha ko ia ʻo tali ʻa e folofola mei he tafaʻaki ʻe taha, tohi ʻa Sēnesi ki he tohi ʻa Fakahā. ʻOku fiemaʻu ke akoʻi ʻa e taha kotoa pē kimuʻa ke ne papitaiso. He koeʻuhi he ʻikai ke lava ke papitaiso ha taha, kae ʻoua leva kuo akoʻi ʻa e tokotaha ko ia. ʻIo, ʻi he tohi ko ia ʻa Maʻake vahe 16, pea mo e veesi 16. Maʻake vahe 16, pea mo e veesi 16, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Ko ia ia ʻe tui mo papitaiso ʻe moʻui. Ka ko ia ʻe ʻikai tui ʻe malaʻia. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻi hono akoʻi ʻa e folofola, ʻa ia ko e sitepu ʻuluaki ia. Kuo pau ke akoʻi ʻa e folofola ki he tokotaha ko ia. Ko hono ua, kuo pau ke tui e tokotaha ko ia kimuʻa pea papitaiso. Ko hono tolu, ʻi he tohi ko ia ʻa Ngāue vahe 2, pea mo e veesi ʻe 38. Ngāue vahe 2, pea mo e veesi ʻe 38. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea toki pehē ʻe Pita kiate kinautolu, Fakatomala, pea mou takitaha papitaiso ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ke fakamolemole ai ʻa e angahala, pea ke mou maʻu ai ʻa e foaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE kau Kalisitiane, ko e step ia hono tolu, kuo pau ke fakatomala e tokotaha kotoa pē, kuo pau ke vete ʻene angahala, kuo pau ke sītuʻa mei heʻene angahala. Kimuʻa ia pea fakahoko e papitaiso. Folofola ʻa Sīsū he tohi ko ia 1 Sione vahe 1 veesi 9. Kapau te mou hanga ʻo vete hoʻomou angahala, ʻoku faitotonu ia ke ne hanga ʻo fakamolemoleʻi hoʻomou ngaahi angahala. ʻIo, ʻoku fiemaʻu ke fakamolemoleʻi ʻetau angahala. Fiemaʻu ke tau vete ngaahi fehālaaki kuo ʻosi. Pea ko hono fakaʻosi, ʻi he tohi ko ia ʻa Loma vahe 6, pea mo e veesi 5 pea mo e 6. Loma vahe 6 veesi 5 pea mo e 6, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. He kapau ʻoku tau fakataha mo ia ʻi he tatau ʻo ʻene pekia, te tau ʻi he tatau ʻo ʻene toetuʻu. ʻO ʻilo eni, ko hotau motuʻa tangata, kuo tāmateʻi fakataha ia pea mo ia, koeʻuhi ke fakaʻauha ʻa e sino ʻo e angahala, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau kei tauhi ʻa e angahala. Ko e step hono hoko, ko ʻetau sītuʻa mei heʻetau angahala. ʻE kau Kalisitiane, ʻoku fiemaʻu ke tau tafoki mei heʻetau angahala. Ko e founga pē ʻe lava ke tau fou atu ai he vai e papitaiso. ʻA ia ko e ngaahi lakanga eni ke fou atu ai e taha kotoa pē pea ne papitaiso. ʻUluaki, kuo pau ke ne tui. Ko hono ua, kuo pau ke ne fakatomala. Ko hono tolu, kuo pau ke ne sītuʻa mei heʻene angahala. Pea toki fakahoko leva ʻa e papitaiso. Pea ʻi he tuʻutuʻuni ko eni ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totonu ʻa ha faifekau ʻi ha siasi pē ʻi māmani ke ne hanga ʻo papitaiso ʻa e pēpē, ʻa e valevale. He koeʻuhi ʻoku ne fakafepaki ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tui ʻa e pēpē. He ʻikai ke lava e pēpē ʻo fakatomala. He ʻikai ke lava e pēpē ʻo sītuʻa mei heʻene angahala. ʻOku ou kole heni ki he kau faifekau kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totonu ʻe taha ke ke hanga ʻo papitaiso ha pēpē, he ʻoku fepaki ia mo e folofola ʻa e ʻOtua. Kau Kalisitiane, ko e papitaiso ko ia e valevale, naʻe fakahoko ia ʻe ha tokotaha ko Justin Young ʻi he taʻu 416 AD. Pea naʻe poupouʻi ia ko e fokotuʻu ia he Siasi Katolika. Pea kuo fakaʻau mai ʻa e papitaiso e pēpē valevale ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ka ʻoku ou hanga ʻo toe fakamanatu atu kiate koe, ko e tuʻutuʻuni pē ia ʻa e tangata, ʻoku ʻikai ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻutuʻuni pē ia ʻa e tangata ke papitaiso ʻa e pēpē. Pea ʻoku ou kole heni ʻi he houa ko eni, ʻoku fiemaʻu ke tau foki mai ki he folofola. ʻOku fiemaʻu ke tau foki mai ki he tūkunga e folofola. Pea naʻe pehē ʻe Pita, te u talangofua au ki he ʻOtua ʻi heʻeku talangofua ki he tangata. ʻIo, kuo hoko eni ʻa e papitaiso ia ko ha tuʻunga ʻe lava ke muimuiʻi he ngaahi siasi faka-Kalisitiane, ko e founga ʻa e tangata. ʻOku ou kole heni kia kinautolu ʻoku teʻeki ke nau fou atu he vai e papitaiso. Hanga fakakaukauʻi e fakakaukau ko eni. Maʻake vahe 16 pea mo e veesi 16, ko ia ia ʻe tui pea mo papitaiso, ko ia ia ʻe moʻui. Kau Kalisitiane, ko e fili ki he papitaiso, ko e fili ki he moʻui. Ko e taʻu fiha eni hoʻo kau ki he lotu faka-Kalisitiane? Kuo fakahoko nai ʻa e ouau toputapu ʻo e papitaiso kia koe? Ke ʻilo koā kapau heʻikai te ke papitaiso, heʻikai te ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Sione vahe 3 pea mo e veesi 5, ne haʻu ai ʻa Nikotīmasi kia Sīsū. Naʻe ilifia koeʻuhi ko e sio mai ʻa e mēmipa ʻo e siasi. Ne ilifia koeʻuhi naʻe ʻiloange kuo ʻilo heʻene faifekau. Naʻa ne haʻu poʻuli ai kia Sīsū, pea ne hanga talaange, Sīsū, ko fē hā e meʻa te u fai ke u maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata? Naʻe folofola ʻa Sīsū kia Nikotīmasi, Nikotīmasi, ʻoku ou hanga ʻo tala atu kia koe ʻi he ʻaho ni, kapau heʻikai te ke fanauʻi foʻou ʻi he vai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, heʻikai te ke maʻu ʻe koe ia ʻa e puleʻanga ʻo e langi. ʻIo, houʻeiki mo hotau kāinga, ʻi he houa ko eni, ko e fili ki he papitaiso, ko e fili ki he moʻui. Ko e hā hoʻo fili ʻi he houa ko eni? Kuo ke meʻa mai eni ki hono malangaʻi ʻa e kaveinga ʻo e papitaiso. Ko e founga ia ʻa e ʻOtua, ʻe lava ke tau toe kamata foʻou ai, ʻe lava ke toe kamata e moʻui ʻi ha peesi foʻou, ʻe lava ke fakangaloki ʻa e kuo hili. Pea ʻe faingofua leva ʻa e fononga ʻi he kahaʻu. Ko e hā hoʻo fili he houa ko eni? Kau Kalisitiane, ko e fili te ke fai ʻi he houa ko eni, ʻe uesia ai hoʻo moʻui, pea mo e toenga hoʻo moʻui. Kapau te ke fili ke ke papitaiso, ko e fili ia ki he moʻui. Pea kapau te ke fili ke ʻoua te ke papitaiso, sai ange ke hanga ʻo tukuange ʻa e lotu. Sai ange ke ʻalu koe ʻo fiefia ʻi māmani. He koeʻuhi, heʻikai te ke maʻu ʻe koe ʻa e puleʻanga ʻo e langi. He ʻoku folofola ʻa Sīsū, ko ia ia ʻe tui pea mo papitaiso, ko ia ia ʻe moʻui. Ka ko ia heʻikai ke papitaiso, ʻe malaʻia ia. Ko e meʻa pango pē ia ʻoku ou lave ki ai he houa ko eni. Ko kinautolu te nau papitaiso, kapau heʻikai ke nau fili ke nau papitaiso, te nau malaʻia. ʻOfa pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi ʻa ʻene folofola ʻi he houa ko eni ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō kiate koe. Ko e founga kuo ke hanga ʻo ʻomai kiate kimautolu, ko hoʻo hanga ʻo ʻafioʻi ʻa e tūkunga mo e maumau kuo fai ʻe he angahala ki heʻemau moʻui. Pea ko ho finangalo ia ke ʻi ai ha kamata foʻou. Ko ho finangalo ia ke kamata e moʻui he peesi foʻou. Pea ko ho finangalo ia ke fakangaloki ʻa e moʻui angahala kuo ʻosi. Tokoni mai kiate kimautolu he houa ko eni ke mau fili, ke mau muimui ki hoʻo sīpinga, ke mau fou atu he vai ʻo e papitaiso ʻi he vai lahi. Koeʻuhi ko hoʻo folofola ia, kapau te mau tui pea mau papitaiso, te mau maʻu ʻa hēvani. Mau kole ngaahi tāpuaki ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.